Lakhakri Troxy Socheng Dhenta constituency ke parlo Diopani Rutheyang Longalong Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma apiso homestay pen trekking biponji pomen pen longle nam detpu Socheng Dhenta APHLC song pen lamthe pang dakpon APHLC song pen kaninje ponke ahok pet kalima kalangma Karbianglong Autonomous Council atum prabjin pen ritar livek nang popu chuningri Athe bangso adim non habit ke panlok lapen tuwar kasilam lok lopusi phirangkia long nang pachini dun Badak menjadi Govind Rongpha lapen selim kwa labang so dung long isi bariang long do labang song long Dr. Himanto Biswa Sarma piso alangli menpen Riniki Mia Sarma to alangli menpen ciri surisi ante 1000 bigas alangli kinampon po cingkrak dako tapi non alang litum kam tak lempon bomlo alang litum non haladak inglong long papan bomlo lapen angko la kemtap setami kim pon bomlo silahai haya kam ke klem ke Karbianglong sor chini dun masidi dun dem asi nilitum alang litum apana bangke la alang litum ke kici ke bia tum benak alang litum apana bangke ladak Karbianglong long ke long lita nam long le asona kam dak lem long le pudele nang litum Karbianglong Autonomous Council pen lapen team of Karbianglong pen kupi kacuma tha sinang litum kice tum phan ki Georgi punang litum kemat hapon lo lapen paklem pon lo si chukidam tang ni chuklu joni aprang ni litum phana ke than VTC chairman ak hai brongson terang ni litum phane than bang ke je labang solong le ke ajat taklem dam de kachu yor phan le ni litum ke kimang kali chu yor da Georgi ni litum ningarong lo lapen angko labang sol lamang ke inglong karlu dam ye phansi alang likidam cho lapen arnam kardom dam ye phansi kedam cho arnam kachordom dam lapen inglong karlu ke majok tar long pusi to jok kurwang tu lasin litum doklip lo sitame nor bang ke alang litum emtap kim pon lo asona kam klem pon bom lo lapen development ason ans tame alang litum klem pon lo alang litum non kar ki kar jutulong bang ke ili kar biatum tame development ason long dun po usia lang litum kaneng ji lasin litum jasimet ke tim Karbianglong lapen Dr. Himanto Biswa Sarma tuma phanta pachini lo je ladak ke alang litum amen pen tulok ke dagya taklem long le tunai jasimet bangke lah lo itum non Karbianglong tim Karbianglong dom hani si pu elam mela pu hano ho itu border ya phani lipu ke lan ho border ya mutum tame border area phan chilang nai hadak pota pinangi lapen antra ke voter list tame ahok pet selam pimini lapen Karbianglong phana lang tum kam ke nai pini border iya matum lason kam klem ke det pini CM tuliram rohang la bosona kam seriously ene det apson itum theklong ইণ্টাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট আসাম বনাব চেষ্টা কৰি আছে মই হেতুৱে ক'ব বিচাৰিছো আৰু কাৰ্বিআংলং টিম কাৰ্বিআংলং সকলক মই ক'ব বিচাৰিছো তেওঁলোকক মই বাৰংবাৰ ক'ব বিচাৰিছো যাতে বৰ্ডাৰ বিলাকত অতিকৈ নজৰ দিয়াৰ পূৰ্বে মই অনুৰোধ কৰিছো নজৰ দি কি কৰিব লাগে নকৰিব লাগে সেইবিলাক ব্যৱস্থা কৰিব লাগে তেতিয়া हे कार्बिआंलং बॉर्डर থকা कार्बी राइज বা ট্ৰাইবেল ট্ৰাইব যি সকল আছে সেই সকলে শান্তিৰ বাবে থকাৰ প্ৰয়োজন হয় আৰু তেওঁলোকে শান্তিৰে থাকিব পাৰিব নহলে ভৱিষ্যতলৈ আমাৰ कार्बिआंलং আৰু নগাঁও ডিস্ট্ৰিক্ট বা গোলাঘাট ডিস্ট্ৰিক্ট আসাম তেওঁলোকে টানা আজুৰা কৰি হাই কাজিয়া ডাঙৰ হ'ব পাৰে সেইখিনি মই কৈ মোৰ বক্তব্য সামৰি মাৰিম Socheng Dhenta pen Love Sing Terang Karbianglong Live